Kabu hpa kamung kaja ganghkau mungga pinra kaw na hkalum la nga ai law, ra grau ai lam ngu ai ga baw mungga hte jawm n-gun la ga. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 10 kaji 41 hte 42. Shaloi dai Madu gaw, Marhta, Marhta, nang gaw amu lam law law a majaw myit ru nna tsang nga ndai. Rai timung, ra grau ai lam gaw langai sha she rai nga ai. Mari gaw kaja ai kumhtaw lata la nu ai rai nna, dai hpe shi kaw na shaw la kau ya lu na n rai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum karai. Hkristu tsawra ai hkawp jin ban yawng chyeju wunli hte tsup nga malit ga. Behtani kahtawng na Mari, Marhta, Lazaru hkan nau ni gaw, Madu Yesu du sa shagu grai kabu hkalum chye ma ai. Kalang mi hta Madu Yesu du sa wa nna, Marhta gaw hkalum lusha lajang shachyip kyin mat wa ai ten, Mari gaw Madu Yesu tsun ai mungga ni hpe myit lawm hkum lawm rai wa madat taw ai. Marhta gaw shi hkrai kyin dum wa nna, kanau Mari n sa karum ai hpe mara hku mu wa ai. Dai shaloi Marhta hpe Madu Yesu bai tsun dat ai ga ni gaw, lahta hti mat wa sai chyum daw re. Marhta hpe Madu Yesu tsun ai ga ni, dai ni nang ngai hpe mung ga shaga nga ai. Yawng a matu lusha lajang ai hta kangka ai Marhta hpe Madu Yesu n shakawn ai sha n ga, madung n re lam ni hta kyin nga ndai, ra grau ai lam langai mi sha re. Mari mahtang dai chyeju kumhtaw hpe lata la nu ai re majaw, Madu Yesu shi nan mung, kana rai nga ai Marhta mung, kaga kadai rai timung la kau ya n mai ai, nga nna bai htang tsun sai. Nang ngai a asak hkrung lam gaw, Marhta zawn dinghku bungli shing n rai, kaga lam bungli ni law law hta chyu pu ba nga ai re kun? Mari zawn Karai mungga hpe madung tawn let hkawm sa chye nga saga ai kun? Sharin la na lam ni, langai, kamsham ai ni a asak hkrung lam gaw, dinghku bungli hte shinggyim bungli ni hpe Karai mungga hta grau ning shawng dat kau n mai ai. Lahkawng, gade mai kaja ai bungli ni hta gade ram shakut shaja nna kangka nga sai mi rai tim, Karai mungga hpe tawn shinggan da ai rai yang, Madu a man hta myi man pa lu na n re. Masum, mai kaja ai bungli rai shagu ra grau ai lam madung n re. Mai kaja ai bungli ni hpe shakut galaw na hta, Karai ra ai bungli majing hpe galaw ai she, kaja ai kumhtaw lata la ai lam re. Mali, anhte asak hkrung lam hta shani shagu galaw n ma ai bungli ni law law rai nga tim, ra grau ai lam madung gaw, Karai mungga hkam la ten hpe ning shawng dat ai lam re. Manga, hkumhkrang matu sha ya ra na lusha law law nga tim, tinang wenyi hpe hpum sau wa shangun na Karai mungga gaw, ra grau ai lam madung re. Kru, tinang hkrai jaw dum ahkyak dik dum sai rai tim, tinang wenyi hpe n gaw gap ai bungli hta pu ba wa jang, Karai mungga hte hkawm sa na asak hkrung lam a manu hpe n mu mat wa chye nga ai. Sanit, kamsham ai ni a asak hkrung lam hta madung hte shingnan ginhka la na hte, Karai mungga hta npawt hpang nna hkawm sa chye na lam ni gaw, ra grau ai lam madung re. Mungga madat la nga ai yawng hpe Chyoi pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jahkrang shakut tsup ya nga u ga, bai hkrum ga. Mungkan hta